Nak kanduang balahan jiwa jarek sama to ayah bundo putih tak jua ke diuleh. Sepiak ke badan diri ayah, urang nan bukan cadak pandai ilmu umpang sekolah tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah ngaberito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyong, dek rajin menyimak nak dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari tu cari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalani ado di dalam. Tuah cilaku nan taluki dicaliak jomato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah orang bijak agaran buah tutuanya. Ado ampek suruh ampek pagahnya. Dan keampek jadilah ibarat paku usah saruman jebin lalu. Iko paparan tapasiannya nak. Iko nengkadi contoh tauladani nak, yaitu kehidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musawa juo. Malah indak sajo di kampung awak, lapeh ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, Malaysia, ke Darussalam, populer ketupek gulai paku lontong padang namanya sinan. Paliang sero dicampur jariam ataupun jaurai patai, serak-serakkan udang alwi. Asamnya asam belimbiang, bungo sambuang kawan nyobana narmatik ijan makan. Ko nak tahu di lamak paku, cuba diulang mangei lah masiak mengkunya sero. Tapi adu sekete maibu. Menurut pituah angku doto ataupun pakar kesehatan, gulai paku indak bergizi senasib pulau cucubada. Manganyang indak bervitamin. Biarlah kebanyakan pak. Nanyato gulai paku gulai cubada itulah milik awak, aset budaya Minangkabau. Samanja alun barabalun masolawi secampak jalo sangke becawan panarahan Marapi sagadang taluai tiak paku cubada ala suo. Nah kita tinggalkan gizi menggizi, disilau sifat-sifatnya tu ambil kejadi guru. Dari rasio idik paku ado bana yang tadi contoh diambil suri jetuladan, yaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si bule, yaitu gigih, percaya diri dan jujur. Itu nampak tu kita simak. Coba orang lihat ang pandangi. Indak sajo di tanah lambu, di tanah napa inyo hidup diselek batu jadi juo. Malahan di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur sampai ke pucuk-pucuk atok. Sungguh menjadi penggembara, hidupnya indak menyesu, makannya mencari sorang, indak menggaduh orang lain, bak bindalu inggok derimau. Mandiri. Tuh, itu yang patut yang tiruna, contoh tuladan kepedoman. Setantang gigih jo gagah, caliaklah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh angin pun indak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang, inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan yang sabi pagi cako dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati sehingga punah tinggal tungguannya. Besok pagi bataruak pulau sapakan balik merimbo. Paneh bertahun ndak membaa. Di parun bapantang punah antah ko urek antah bucik. Tapi sepanjang rumpun tak binaso paku ketetap hidup jo. Sedangkan paku banso tumbuhan nak indak baraka tak baraso indak pulau punya gairah. Lai gigih mencari hidup manga kalian kok menganggur. Banyaklah contoh hayal liat. Tak sampang di perantauan tak tumbuh au saugale ondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Ko pedagang raso tak mungkin pokok tandeh berkadai indak. Carilah matolo kak lain manga kok lari dari porok. Tak kantang lompek ke tukang, indak lanteh cuba berkuli. Kandas juo bae mau je. Jadi cingkari at lanteh ju,
tukang cebok di lapo nasi. Pendeknya usaho. Nyampang pulo karena PHK. Baranti jadi pegawai ijala suntuak matiaka. Ujuangnya seteres putih asu akianya mamanuang galak surang atau merusuak jalan meminteh dicara boto baigon babuyah mencuang dalam biliar. Bodoh. Dan kau sah kalau basipe dua jari mahagin menjual ganja bajudi togel jampuk menempe jutaan tegirang. Itu sah tu. Nyampang kok balik pulang kampung. Basawah membuka ladang beparak tinaman mudo karamba terana ayam syukur bana turun ke tani. Aiko indah. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palanta tang hari di lapaujo. Domino balapi-lapi ya. Gurau je kincah nan utamo rokok je pusa minta kagai sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggang tak cukup. Pamaleh. Kangker je tumor dalam hidupna. Panyagan pembarek tandan pamaleh lambek berkisah dan suku tangan di bawah. Tantang cilaku kami dulu. Bagayui ke orang tua babaliak makan ke pusaku apalagi merengek-rengek. Pacar dan lagadang pulau bak kawinkan bak aku dan ayah. Atau manjua je manggadai. Itu haram di anak Minang. Taradok pulau ke pelajar. Lamah mental pengaluh panjang kanai DO putui sekolah patui baraja bagi paku. Mantang-mantang anak kuliah ngensi bana turun ke pasar namun menjadi kutu rumah penganggur intelek kecil orang. Sebab rumus yang dipakainya guna sekolah jadi pegawai. Maka dari itu deangkinilah SMA iswak kok jadi mahasiswa. Nyampang tak sampai di wisuda. Usah pasang jari sama tu jadi pegawai yang ketujuh. Karena pitih tiok manggari sogok menyogok lah biasa ayah dan tidak adu dayo. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kau indak di kantu anak kamakan badasi juandaknya. Mesti sanggup hidup mandiri. Buka usaha tagak surang berdikari berwasasta. Harus itu. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya idik menunggu, sama awak jalawalawah sifat pasif umah namanya. Sebagai pemuda Minang, harus progresif dan dinamis, baik itu karakter anak muda, watak pusaku ninakmu yang kini kalian mawarisi. Dan kini simakkan pulau yang laku parangai dek bindalu sifat cilaku buruk laku. Baabana sosok bindalu tu. Tak kalau bamulai inggo menempe di kulit daun, duduk di ujung-ujung rantiang jaso di buruang membawanya. Eloklah baso batang limau, rang bataduah di bawah nanya, dijamu diagih makan, tamalam di bari lapia. Dek lama lambek menumpang, mulai berpucuk salai daun. Kian hari bertambah rimbun, urek menjelo-jelo juo kini melilik mengulampai. Dek lama idik menompang nyo barantiang badahan rampak badaun babungo kambang batang gampa urek mencakam kalah lapangka dek siale. Kini limau tinggal jenamo ujuknya nyatu labindalu sumpah bagumam nyetangguangkan. Jauhkan sipek nambah itu nak gadanglah dosa mudaratnya. Nan sahandaknya awak buliah orang tak rugi. Jangan kalama di awak surang, jadi buruak tu mana monyo licik kata orang subarang. Dia hati bahkan tak jantung nan ba ulando minta tanah buruak laku jahit perangai aka ciluah busuak pangana penjajah penyasut darah. Baringek para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas derita orang lain. Papa Taminang mengatakan pula, lama di awak katuju dia orang. Raso di bawah naik, pareso di bawah turun. Manyawa usah mengaruhi. Santano budi lata singi na alam sampi langkah tetumbuak rumi petenggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Dangala pantun rang saiswa.
Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumangguang. Kalau hidup indak berbudi duduk tagak kumari cangguang. Nak dua pantun sairiang. Babelok babilin-bilin dicapu padi ketabi. Dek elok orang tak ingin, dek baso orang nanggari. Kutumbuah bainduak samang na. Tenggang amanah kebinaso pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi. Tunjukkan jaso berdibaya. Semantang orang lebih cayo, awak kuli disangkoto ke baa kalatia ujung jari ange atadah dari cangkia. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung orang, bumi dipijak usah lambang lawi ditampuah jan baria. Bayi adaiknya carusinan, isi cupaknya nanta tagak, tiru ragian nanta kambang. Kok bakato di bawah-bawah. Manyawa di lilia usah pengieh penggisia kecik mai kuai tiak jantan. Lanyato si pontong tak bajari cincin nameh baparagokan. Orang lah mati kelaparan rimah besapu kailaman pantangkan bana tu nak kanduang. Membunyikan TV jo radio usah sahabi-habi puta tenggang sabalah menjualah. Antah anaknya baru lalu taga dua orang sedang dama mati na sama ibu. Semantang awak nanya onda agai orang jalan kaki kanai potong indak membawa anak nan bedo kabui di belakang. Jo Arif anak menyawa paham di batin menampuangkan sinanlah talagu ilmu ayah janiah sayaknya landai tampek baranang akabudi. Dek sabab karena itu sungguh-sungguh anak berguru arih meliek nan tersire memandang jo mata batin baco isyarat dari alam. Itu anjuran dalam syara'na. Tuhan bana memerintahkan. Ikra, baco, kata Allah. Di samping membaco nanta tuli banamo ayat Qur'aniyah, baco pulo alam nangko banamo ayat kauniyah. Allah menuntut bakai fito berguru ke alam nanta kambang. Afala ta'qilun, afala tubsirun, afala ta'lamun, afala tatafakkarun. Apakah kamu tidak pikirkan ya ulil albab? Itu tanya Allah. Ketahuilah nak, walau bindalu dan bakaji buluh bambu jo batang anau atau kiambang sarato paku tibarau jo bio bindalu di simak pulo sadonyo suri jutulatan. Oh nak kanduang badan di ayah lah panjang curai paparan bajelo kisah tapasia mengaji rasuya alam. Tapi baawa kata bamulai ayah bukalah cadik pandai nak. Buto di dalam pengetahuan, rabun ditantang pengalaman. Maka ibarat si buto meresik gajah, nanta kaca baru ikuanyo, alun tua sabatang panjang. Anak kemenakan kami tercinta di ranah maupun di rantau. Ada pepatah Minang mengatakan, malu bertanya sasek di jalan, sagan bagalah hanyut serantau. Untuk itu, sehubungan dengan isi paparan kami cako, seandainya makna kata alun jaleh kurang paham ujuk ingkasui, silahkan tanya orang yang tahu. Tanya ke mama, ke ayah, ke mande atau ke beliau nan tua-tua. Minta diterjemahkan ke dalam kalimat simpel bahasa Minang sehari-hari atau ke dalam bahasa Indonesia populer agar mendapat pemahaman yang benar dan baik. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.